Киһи сааһырдаҕына дойдутун ахтара ордук сэтэрийэр эбит. Харбалааҕым алаастарын, күөллэрин, хайа сиртэн хас куобаҕы туһахтаан ылбыппын, тиргэлээн хайа оломтон кус ылбыппын саныы-саныы, төрөөбүт Дөлөкөйүм өтөҕүн бу баардыы харахпар көрөн, хайа дьиэ, хотон ханан турбутугар тиийэ кумааҕыга уруһуйдаатахпына, көр, баран кэлбит курдук буолааччыбын. Киһи быһыытынан төрөөбүт сирим Харбалаах нэһилиэгэ Дөлөкөй көлүйэ үрдэ. Суруйааччы быһыытынан төрөөбүт сирим Молдавия, Тирасполь куорат. Ый иһигэр оргуһуохтаах кыыс турарын сэҥээрэ көрөрүм. Эбэм сөдүөччүйэттэн ыйыппыппын Саатыыр диэн ааттаах сир кыыһын туһунан үһүйээнин кэпсээн саҕалаабыта. Эбээ, ол-ол ити ыйга туох харалара көстөллөрө буолуой? Хайа, ити харалар буотах, ити саатыыр кыыс турара көстөр. Саатыыр кыыста. Мин урут хаһан даҕаны саатыыр кыыс баарын истибэт билбэт этим. Ээ, барахсан хордоох тураахтааты. Эбээ, ол саатыыр кыыс диэн кимий? Кини хайдах онно турарый? Хайа истибэтэҕиҥ дуо? Чэ, чаһыы да ырааппыт быһыылаах. Билигин кэпсээбитим кэнниттэн утуйуохпут сөп дуо? Иэхэйбиин! Дьэ бардыбыт. Оҕобор кэпсиэм этэ билигин. Саатыыр, эрэйтэн батталтан куотуоххун баҕарар буоллаххына, үрүҥ көмүс суолга үктэн. Үрүҥ көмүс суолга үктэнэн мин ханна тиийиэхпиний? Миэхэ ыйга ыттыҥ, эйигин ким да баттыа, атаҕастыа суоҕа. Өр буоламмын хойутуом, тойонноох хотунум сынньыахтара, уу баһа охсоммун тахсыахтаахпын ээ. Миэхэ ыйга тыннаххына, аны кинилэргэ хаһан да төҥнүөҥ суоҕа. Хайдах? Төрөөбүт дойдубар сиргэ уонна хаһан да үктэниэм суоҕа дуо? Суох, букатын төҥнүөҥ суоҕа. Манна сиргэ эйигин куруутун мөҕөллөр, саҥараллар, сынньаллар. Туох үчүгэйин көрөргөр сиргэ тардыһаҕыный? Тыый, сиргэ мин төрөөбүтүм, сиргэ мин дьонум олорбуттара. Кинилэр тыыннаахтарыгар мин олус да дьоллооҕум. Хайа уонна саас сиэдэрэй сибэккиннэр сүмэлэрэ мантан ордук кэрэ ханна да баара буолуо дии санаабаппын ээ. Саатыыр, ити хайгыыр сиргэр билигин эйигиттэн ордук атаҕастанар, баттанар ким да суох. Күннэтэ мөҕүллээччи эн, күннэтэ кырбанааччы эмиэ эн. Миэхэ икки таҕыстаххына онтон куотуом. Үтүө санаалаах ый. Саатар бу эбэм олордубут хатыҥы эйиэхэ илдьэ тахсыы. Сөп, хатыҥы ыллым. Алта-сэттэ саастаахпар аҕам сааннан ытарын көрөр этим. Онно саа эстэриттэн олус куттанарым. Мин санаабар саа тыаһа наһаа улахан этэ. Мин курдук кыра киһиэхэ ким сааны туттарыа баарай, букатын саа диэки чугаһаппат этилэр. Биирдэ тоҕуспун туолан уоммар баран эрдэхпинэ, дьиэбит анныгар баар ойбон күөлбүтүгэр кустар кэлэн түспүттэрэ. Алааспытыгар түспүт кустарга аҕам хайдах үөмэрин көрөр буоларым. Кинини үтүктэн мин эмиэ үөмэн бардым. От уһаан турар, онон мин ат буолан үөмэн иһэрим көстүбэт. Арай куһаҕана диэн сирэ инчэҕэйэ бэрт, таҥаһым дэлби сытыйда. Хата, мин дьолбор, адьас иннибэр обургу соҕус дулҕа баар эбит. Онно саабын уурдум уонна сомуогун туруордум. Сүрэҕим күүскэ тэбиэлэнэн барда, туох эрэ күөмэйбэр өрө анньан таҕыста. Ол да буоллар биир куу кыҥаан баран, саам чыыбыһын төлө тардан кэбистим. Дьэ саам эстэн дэлби барда да күүскэ үлүгэр эҥил таспын аста, иэдэскэ сырбатта, дулҕаттан төкүнүйэн түстэ. Биир кус тиэрэ түһэн, өрөҕөтө туртайан сытар эбит. Оо, үөрбүппүөн! Хайа, ким ытта? Өлөрдүм. Хантан? Аҕам саатынан. Ото саахаттыны? Ээ! Оо, тоҕо даҕаны! Курдук иллээх дьиэ кэргэҥҥэ таптал уйатыгар ааспыта. Бүлүү оскуолатын кэннэ мин Владивостокка орто үөрэхтээх кыһыл командирдары иитэн таһаарар байыаннай оскуолаҕа үөрэнэ тиийбитим. Тыа сирин муҥкук уолугар барыта саҥата, дьиктитэ уонна чэпчэкитэ суоҕа. Бу часовой механизмын тохтотуохха сөп. Онтон зарядын хайдах да устар кыах суох. Дьэ зарядын тохтоттум. Механизмын зарядын кыырын бадым дьэ. Василий Павлович ыйытыытыгар Сэмэнчик туох буолбутун барытын кэпсээбитэ. Хабаровскай куорат вокзалыгар буолбут түбэлтэҕэ Омук сириттэн кэлэ сылдьар диверсаны тутарга Сэмэн уол улахан өҥөнү оҥорон турардааҕа. Кыһыл көмүс улахан сыаналааҕын кырдьаҕастар кэпсээннэриттэн истэрим. Кыһыл көмүс бэйэтэ туох даҕаны куһаҕана суох. Хайдах? Оттон кыһыл көмүс наһаа күндү мал диэбэттэр дуо? Суох, бэйэтин ону кыһыл көмүс үчүгэйинэн үчүгэй эрээри дьон бары кинини куһаҕан тыына диэн ааттыыллар. Мин билигин даҕаны өйдөөбөтүм. Кыһыл көмүс бэйэтэ туох да куһаҕана суох ээ. Оттон оннооҕор дьоннор ити кыһыл көмүһү соруйан көрдүүр буолбаттар дуо? Кыһыл көмүс куһаҕан тыын буоллаҕына, ону тоҕо көрдүүллэрий? Кыһыл көмүс туох куһаҕаннааҕый? Туох тукаам, мөккүһүмэ уонна иһит. Былыр биир эбэҥки мантан ыраах олус баай дойдулаах сиргэ олорбуттар эбит, биһиги өбүгэлэрбит. Онно ол биир эбэҥки таас хайатын анныттан кыһыл көмүһү булан нууччаларга атыылаабыт. Ол атыылаан бэйэтэ төһө байбыта буолуой? Оо, ол атыылаабыт нууччалара дьон боҕотун аҕалан, сир хайатын дэлби хаһан, биир тумустаах олорор маһа ордубатах, кыыл сылдьар сирэ ордубатах. Хоргуйуу боҕото хоргуйан, дьон боҕото өлбүт. Ол эбэҥки эмиэ өлөөхтөөбүт. Ол кэнниттэн биһиги бу өбүгэлэрбит бэттэх кэлбиттэр. Дьэ, ол кэнниттэн биһиги эбэҥкилэр баайбыт тугуй этэрэ. Биһиги баайбыт буол, ал, биһиги туттар таҥаспыт, үппүт, малбыт барыта буол, алт буолар. Этэрэ тоойуо, ити бу көмүскүнэнэн төһө байыаххыный, төһө туһаныаҥый? Төһөлөөх элбэх киһи хараҕа уута тохтуой, хоргуйан өлүө. Ити көмүс күн дьон биллэ даҕаны манна дьон бөҕөтө кэлиэ. Биир мас ордуо уоҕа, биир кыыл тохтуур сирэ буох буолуо. Дьэ онон икки харахтаахха ити булбут көмүс күн биллэримэ тукаа. Көмүс хостонор сиригэр биир да кыыл тохтообот буолбута. Онно олохтоох омуктар көһүтэлээн барбыттара, сорохтор көмүс үлүскэнигэр ылларбыттара, иҥсэ-обот санаалаах дьон тоҕуоруспута. Хата, сэбиэскэй былаас буолан, Алдаҥҥа көмүс хостонон, Сахабыт сиригэр сайдыы бөҕөтүн аҕаллаҕа. Ити уҥа диэки хайатай, туох айылаах үллэҥнээтэ? Ити биһиги Маайабытын көрө кэргэн кэпсэтэ кэлбит уолбут. Уол сиэри оҕургу хамсанан имсэнэн сүрдээх диэн, түргэннээх бутуу уол кэлбит быһыылаах. Ону көрүҥ-көрүҥ, Маайа тыачы таһааран эрдэ. Маайата ити тэйдэ, чаата эмиэ сүрдээх дуу, эргэ тахсыар кыс буолаары гынна. Көрүҥүтүй, аны уолгун батыһан эрэр. Итиэхчи уолгут. Хайа, уолбут иччи туох, туох буолла? Аны төттөрү түллэҥнээтэ ити. Көрүҥ-көрүҥ, аны Маайабыт уолбут батыһан эрэр. Ити түстүн, мин киинибэс. Пахай, иҥиир утааххан сара буола өмүллэн баран, хайыы сөрөн хаалбыт дии. Оо, бэйэ-бэйэлэрин кытта туора түһэн сыталлар эбит. Чэ кэбис, мөҕүллэ иликтэн биир даҕаны. Ээ, оннук дьэ барыахха. Оо, Маайам, кинини герой быһыытынан өлөрбүппүн дьон олус хараастыбыта. Оттон кини герой быһыытынан сайдар кыаҕа суох этэ эбээт. Ээ, Харбалаахха баар, Бараах Уйбаан сиэнэҕин дуо? Бараах Уйбаан сиэнэбин. Дьоммун билэр этим дуо? Ыы, билэн бөҕө буол. Хайдах билбэт буолуомуй? Маккырай Хабырыыл иитэ ииппит кыыһын Маарыйаны кэргэн ылан ылбытым эһэ Харбалаахха кытта инньэ гынан билэттиирим бөҕө бу. Эн тускунан мин да истэрим. Бээ иһиттэхпинэ үлэһит хамначчыт былааһын олохтоон эрэр үһүгүт дуу? Да, орудаҕа миэнэ оннук. Аны дьадьаҥы дьон балыктыахтара. Баайдар балыктыыллара тохтотуллар. Дьэ, ыарахан сорудаҕа ылыммыт эбиккит да доҕоттор. Тоҕо? Туох ыараханын этэҕин? Былааһы билигин үөрэҕэ суох дьоннор хайдах салайан илдьэ олоруохтарай доҕор. Үөрэҕэ суох киһи тугу да кыайан быһаарбат. Ол иһин этэбин ити ыарахан сорудаҕы ылыммыккын диэн. Маҥнай утаа ыарахан буолуоҕа. Онтон Совдеп киэҥник оскуолалары арыйыаҕа, кыаммат-хараммат дьон оҕолорун үөрэтэ ылыахтара. Ол кып-кыра оҕолор хаһан улаатан былааһы салайыахтара диэн ыраах буоллаҕа. Георгий Петрович, биһиги олохтуур былааспыт быстах кэм былааһа буолбатах. Мин билиҥҥини этэбинэ, ити улууспутугар аҕыйах үөрэхтээх киһи баара бары баай дьон оҕолоро. Кинилэр эһиги олохтуур былааскытын сөбүлүөхтэрэ уоҕа утарыахтара. Оннооҕор бөрө оҕотун төһө да аһаппыт иһин ойуур диэки көрөллөр диэн дииллэр буолаар. Ол курдук хааннара син биир тарда туруо. Георгий Петрович, онтон эн бэйэн баай, кулуба Тойон буолан олоро сылдьыбыккын буолбат дуо? Оо, олорон-олорон, ол эрэн мин төрүт баай киһи буолбатахпын. Мин 13 сылы быһа Күлүк Лухаҕа хамначчыттаах сылдьыбытым. Хайдах байбыккыный? Хайдах кулуба буолбуккунуй? Дьэ ити биирдэ биир суобаспын кэһэн, суобаспын утары баран куһаҕан дьыаланы оҥорбутум. Инньэ гынан үктэммитим, үктэммитим. Онтуойбун боруостаары Таҥараттан көрдөһөн таҥара дьиэлэрин туттарбыт дьиэ таҥара дьиэтин туттарбытым. Ол иһин миигин соҕуруу бараннар сибитиэй оҥорбуттар. Онтон ситиптээн бу таҥара диэн сымыйа эбит диэн өйдөбүллээхпин. Улахан таҥара диэн судьуйа диэн киһи суоҕа эбит. Ол иһин хара өлүөхпэр дылы эрэйи муҥу көрө сылдьабын, суобаһым оонньоон. Георгий Петрович, бу айылааҕы оҥороммут үктэммиккиний? Тугу оҥорбуккун диэхтиигин буолан баран, мин маннык буолта. Биир киһи өлөөрү сытааран дьонугар толору кыһыл көмүстээх дьааһыгы биэрбитэ, дьоммор тиэрдээр диэн. Ону мин аара бэйэбэр ылбытым. Дьэ бу дьааһык бэрт элбэх айыыга-хараҕа киллэрбитэ. Инньэ гынан бу үйэм тухары суобаспар оонньоон эрэйэ көрө сылдьабын. Ити курдук тоойуо. Диэн баран Дьөгүөрсэ оҕонньор турбута, ыскаабыттан киртийэн хаалбыт холуста мөһөөччүгү тэйгэ Диир Сура Матвеевна. Маҥнайгы кэргэммин, маҥнайгы тапталбын өлөрбүттэрэ. Мин эдэр сааспар огдообо буолбутум. Иккис сүтүгүм, ол кэргэним хаартыга сүүйэн аҕалан тарбахпар кэтэрдибит биһилэҕиттэн күндү тааһа, бриллиант тааһа сүппүтэ. Кини кэриэһэ ол этэ. Бу тарбахпар кэтэрдибитэ, дии-дии Сура Матиловна уҥа илиитин аата суох тарбаҕын көрдөрбүтэ. Үһүс сүтүгүм оҕом, уолум Сеня. Кини өлбүтүн тыыннааҕын билбэппин, дии-дии Сура Матиловна хараҕын уутун соттубута. Төрдүс сүтүгүм кыыһым Люся. Ол эрээри кинини баара, тыыннааҕа буолуо диэн сүрэҕим бөҕөх. Бэһис сүтүгүм кэргэним Сергей. Саатар кинини буларым буоллар. Былырыын күһүн лааҕыртан тахсан баран ханна барбыта, туох буолбута биллибэт. Ийэ, ытаама, ытаама. Тыыннаахпытына көрүстүбүт буолбат дуо? Онтон ордук дьол биһиэхэ туох баар буолуой? Бачча тухары ийэлээхпин диэн хайдах көрдөппөтөх Ийэ, хайдах көрдөппөтөх буолуохпунуй? Мин сэрии бүтээтин кытары Москваҕа тэриллибит комиссияҕа бараммын кинилэринэн көрдөппүтүм. Кинилэр миэхэ бу сурук биэрбиттэрин ону ааҕан иһитиннэриим. Семен Сергеевич Шустерга эн сүтэрбит аҕам Сергей Наумович Шустер 1943 сыллааҕы ыам ыйын 13 күнүгэр Узбекскай СССР Андижан куоратыгар олорон өлбүт. 1943 сыллааҕы ыам ыйын 15 күнүгэр Андижан куорат кылабыыһатыгар көмүллүбүт. Иинин номера 1305. Ийэҥ Александра Матвеевна Шустер ханна баара олороро биллибэт. Сеня, хайдах итинник аатынан миигин көрдөппүккүнүй? Ийэ, оттонон эйигин наар мэлдьи Суура диэччилэр дии. Шура диэн Александра диэн буолбатах дуо? Уох, олох даҕаны ол иһин кыайан көрдөөн булбатахтар эбит миигин. Ийэ, онтон эн миигин хайдах көрдөппөтөххүнүй? Хайдах сураспатаххыный? Оттон мин эйигин хайдах сураһыам буоҕай, көрдөппүтүм. Араспаанньа, Араспаанньа эйигин тоҕо шустар буолуохтааҕый? Эйигин хара төрүөххүттэн Штернер диэн этэ ини. Ийэ, онтон мин оскуолаҕа киириэхпиттэн бэйэм ааппын Шустер диэн араспаанньабын буруттарабын дии. Аҕам араспаанньата инньэ диэн буолбатах дуо? Сэгэртэйиэм, ааппытын араспаанньабытын үлтү буккуйан кэбиһэммит Москва хамыыһыйатын муннараахтаабыппыт. Ээ, дьэ оннук эбит дии, ийэккэм барахсан. Сура Мателевна Штернер олоҕун туһунан истибиппин болокунуоппар Молдавияҕа Тирасполь куоракка сылдьаммын суруммутум. Социалистическай революция 40 сылын туолуутугар анаммыт республиканскай куонкуруска Тоҕус муора улаҕатынан диэн новеллабыттан биир буолан ааспыт түгэммиттэн кэпсиим. Акрополь храмнарын көрө сырыттахпытына миигиттэн икки эдэр грек бэйэлэрин тылларынан тугу эрэ ыйыталлар. Мин гректии билбэппин диэн баран баспын быһа илгистэбин. Ол эрээри кинилэр миигиттэн арахпаттар. Тылбаасчыт дьахтары булан аҕаланнар хайа омуккунуй диэн миигиттэн ыйыталлар. Сахабын. Дьонум сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиһэллэр. Саха диэн омук баарын истэриҥ дуо диэн биирдэстэрэ доҕоруттан ыйытар быһыылаах. Доҕоро өр саҥата суох турбахтаан баран миигиттэн «Саха, ыраах Сибииргэ олохтоох дуо?» диир. Сибииргэ олоробут. Таба таайбытыттан улаханнык үөрэр. Биһиги Сахабыт сирин туһунан кини доҕоругар тугу эрэ кэпсиир быһыылаах, онтон эмиэ ыйытар. Эһиги сиргит олус тымныы буолбат дуо? Кыһын тымныы, сайын куйаас буолар, дьонум дьиктиргии истэллэр. Мин бараары гыммыппын күөйэ көтөн ылаллар. Биһиги Афина хаһыаттарын корреспонденнарабыт. Баһаалыста биир-икки мүнүүтэҕин бэрис эрэ, кэпсэтэ түс. Баһаалыста. Саха сирэ төһө киэҥий? Мин Сахам сирин кини киэҥин өйдөтөөрү Францияны билэр инигит диэн кинилэр билэр сирдэринэн холобур оҥороору ыйытабын. Билэбит. Мин Францияттан кэлбитим үс эрэ хонно, диир кэрэспэндиэннэртэн биирдэстэрэ. Саха сирэ Франция сиринээҕэр алта төгүл киэҥ. Корреспонденнар сирэйдэрэ уһуурга, харахтара кэҥииргэ дылы буолар. Мин аҕалбыт холобурдааһыммын итэҕэйбэттэр быһыылаах, ахсаанынан, сыыппараннан кэпсээтэхпинэ табыллыыһык дии саныыбын истэр. Индия сирэ төһө киэҥин билэҕит дуо диэн ыйытабын. Индия улуу дойду, сирин иэнин кээмэйэ үс мөлүйүөн диэн миигин дьулатаары гыммыттыы биирдэстэрэ этэр. Чахчы, 3 200 000 квадратнай километр кээмэйдээх диибин мин. Оттон мин Сахам сирэ 3 036 000 квадратнай километр кээмэйдээх. Ол аата кыра сир дуо? Корреспонденнар олус сөҕөллөр, Саха сирэ итиччэ киэҥин кинилэр сабыс-саҥа иһиттилэр быһыылаах. Акрополы көрө сылдьар табаарыстарбын батыһан барабын, корреспонденнар миигиттэн арахпаттар. Мин тугу көрөрбүн, болокунуоппар бэлиэтэнэрбин одуулаһаллар. Парфенон храм аттыгар тиийэн, туох идэлээх киһигиний диэн ыйыталлар. Суруйааччыбын Саха сирэ киэҥин истэн соһуйбуттарынааҕар аны итинтэн ордук соһуйаллар. Тугу суруйбуппун, ханна айымньым бэчээттэммитин ыйыталлар. Көмүстээх үрүйэ диэн сэһэним Германияҕа бэчээттэммитин истэн, хайаан да ону булан ааҕыахпыт дэһэллэр, бэлиэтэнэллэр. Парфенон храм фронтонугар Зевс чөмчөкөтүн иһиттэн кыыһа Афина Паллада тахсан эрэрэ ойууламмытын одуулаһабын. Ол турдахпына бэрт соһумардык Бу Акрополь алдьаммыт храмнарын таастарын көрө сылдьан тугу саныыр буолаҕыный диэн олуурдаахтык ыйыталлар. Бу храмнар таастарын бөтөрдөөҕүттэн билэр курдук көрөбүн. Хайдах? Урут манна сылдьыбытыҥ дуо? Хас сыллааҕыта сылдьыбыккыный диэн үрүт-үөһэ ыйыталлар. Суох, урут манна хаһан даҕаны сылдьыбатаҕым. Бу аан бастакы сылдьыым. Мин этиибин кэриспэндиэннэр итэҕэйбэттэр быһыылаах сирэй-сирэйдэрин көрсөллөр, тугу эрэ бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэр. Онтон «Эн этиигин хайдах өйдүөххэ сөбүй?» дииллэр. Орто оскуолаҕа античнай литератураны, историяны үөрэтэбит. Бу храмнар фотографиялара биһиги учебниктарбытыгар бэчээттэнэллэр. Онон бу храмнары хайдах эрэ оҕо эрдэхпиттэн көрбүт, билэр курдук саныыбын. Корреспонденнар эмиэ соһуйаллар. Мин эппиппин блокноттарыгар суруналлар. Эһиги ыраах Саха сиригэр олорон античнай литератураны, историяны үөрэтэҕит? Үөрэтэбит. Манна биһиги оскуолабыт учебниктарыгар Саха сирин туһунан туох даҕаны этиллибэт, диэн биирдэстэрэ хомойбут курдук миэхэ кэпсиир. Миигин Пропилеи мраморнай колоннатын аттыгар хаартыскаҕа усталлар уонна кэпсэппиппэр баһыыбалаан арахсаллар. Афины киэһээҥҥи хаһыатыгар корреспонденнар миигин кытта кэпсэтиилэрэ бэчээттэммитэ. Онно суруйбуттар этэ: Манна кэлэ сылдьар нуучча туристарын бөлөҕөр ыраах Саха сиригэр төрөөбүт саха суруйааччыта сылдьар. Биһиги корреспонденнарбыт кинини көрсөн кэпсэттилэр, ыраах Саха сиригэр былыргы историяны уонна античнай литератураны оскуолаҕа үөрэтэллэр эбит диэн сөҕө суруйбуттар этэ. Кини халдьаайытын кэтэҕэр кылайан турар Дөлөкөй алаас тустарынан оҕолорго анаан кэпсээннэри суруйтаабытым. Кинилэри кыратык ойуулаабытым уонна төһө да төрөөбүт нэһилиэгим дьоннорун атын кэпсээннэрбэр, сэһэннэрбэр ааттарын ааттаталаабытым иһин дьиҥнээхтик көрдөрөн, анаан-минээн суруйуум суоҕа. Мэлдьи кэлин суруйуом дии саныырым, хаһаанарым. Төрөөбүт Харбалаахпар күүлэйдии кэлбиппэр дойдум дьоно Харбалааҕыҥ туһунан тоҕо суруйбаккын диэн көрсүһүүгэ эппиттэрэ. Сүрэҕим түгэҕэр сөҥө сылдьыбыт баҕа санаабын таба этэннэр бу сэһэни суруйбутум. Куорсуннаах сурук. Харбалаахтарым дьоно гражданскай сэрии кэминээҕитин туһунан. Саха сиригэр сэбиэт былааһа олохтонорун бөҕөргүүрүн иһин сырдык дууһаларын биэрбит биир дойдулаахтарым кэриэстэригэр анаабытым. Көрдүн да, кыһыллары кытта биһиэхэ дакаастатар битин. Көрдүн? Кыһыллар ааҕыннарын косуннаах суругун суруйбут бу бээтин ханнаный? Ол киинини көрбөтөҕүм. Кытылы! Хоруйда! Кэпсэтиибит аныытын ньулуунун биллин дуо? Ытаҥа Уолун таһаарын. Кэпсэтиибит атын буолуоҕа. Эт ханна саҥарбыккыный? Кыһыллар ааҕыннарын. Эт диибин. Ханна да саҥарбатаҕым миигинни. Ханна да саҥарбатаҕым дии. Уолуҥ киллэрин. Буол! Киллэр эрэ, киллэр! Ханна дьоно түстэ? Бар киллэр эрэ. Ханна куоппут үһү бу? Аҕаҥ сыарҕалаах нууччаны илдьибитэ дуо? Иһиттиҥ дуо? Эт түргэнник! Кыһыллар ааҕындары ханна саҥардын? Ханна кистээбиккиний? Ханна саҥарбатаҕым? Уолун таһарын. Быраат туора, үчүгэйдик ыыт эрэ. Өйдөмөт! Ханна саҥарбаккыный? Эттэ да ханна сыһырбытын. Этиэн баҕарбат. Кини эппэт буоллаҕына, ревкомҥа аҕалан биэрбит кыһыллар аҕалларын быраата этиэҕэ. Оннук. Быраат буолан, баран үчүгэй оҕотук ыыт кириттэ. Сөп, өйдөнө. Тойон бара. Э, мииттэ туох көрдөһөрдөөххүнүй? Кулубатын батаакабы бу күннэри күннү көрөһүннэри. Чэ, таһаарыам. Ууга түспүт киһи соломоттон тутуһа сатыыр дииллэрин курдук, баҕар, Үөһээ Бүлүү кыһыл дружината онно илдьэн истэхтэринэ быыһаарай дии санаан, итинтэн ураты бу сиэхситтэр илиилэриттэн кини хайдах да быыһанар, тыыннаах ордор үүтэ-хайаҕаһа суоҕа. Георгий Ефимович Потапов сайылыгар суох буолан биэрбитэ. Бэллэс Мэхээлэлээх ыар тыыннарын бу күн бандьыыттар сүр куһаҕаннык кэбилээн быспыттара. Хотел продолжить роман о Руфе Кардашевском, не завершил. Кто продолжит? Алдан должен остаться хлебной житницей. Пора закончить развитие золотой промышленности в этом районе. Пускай золотоискатели алданские патриоты никуда не уезжают. Пусть живут там, как на своей родной земле. Там хлеб и картофель хорошо растут. Якутия вообще имеет огромное будущее. Только головой работать надо. Пусть Тарас Тарасович Десяткин повернет свою деятельность в сторону восстановления природных ресурсов Алдана. Восстановить природу золотых приисков Алдана. Это заветная моя мечта. Хайыахпыный, ыалдьыбатым, кыахтааҕым буоллар, дойдубар төннүө этим да, дьиэ иһиттэн тахсыбат буолбут киһи ханна барыахпыный, сытабын. Араас сири көрбүтүм да, Дөлөкөйүм курдук үтүө сири билбэтэҕим. Оруолларга оонньоотулар диктор Дмитрий Кононов, Николай Якутскай, Исидор Барахов, Канин диэн өрө турааччы оруолларыгар Александр Копыленко, Эбээ Людмила Гаврильева, Уол уонна Роман оруолларыгар Вилюй Гаврильев, Саатыыр, Ийэ уонна Маайа оруолларыгар Татьяна Сергеева, Сэмэн Айсен Кривошапкин, Старшина Агеев, Седюк уонна Сеня оруолларыгар Максим Иванов, Василий Павлович уонна Бэллэс Мэхээлэ Павел Семенов, Маҥнайгы кыыс Анастасия Николаева, Икки кыыс, иккис кыыс уонна Сура Евдокия Семенова. Тырыҥкаев кулуба Сергей Сергеев. Өрө турааччыларга кыттыспыт эдэр уолаттар Алмаз Николаев, Коля Николаев. Оператор Семен Борисов. Самый-самый Саха Ньукулайыгар аналлаах олоҕум айымньыларбар диэн уус-уран дьүһүйүүнү көрбүккүтүгэр барҕа махтал!